ari nishka. Kaynami rizarkanchik Yaya Dios Abrahamman ari nishkata. Abrahamka 75 watakunatami charirka, wawakunata mana charirkachu. Dios ari nishkamantaka Génesis capítulo 15 man chayankapajka 10 watakunami pasashka karka. Kutin chaymi Abrahamta purishkaka intindipaj karka. Dios ari nishkata pandami uyashkani yuyashka. Abrahamka paypaj shunkutami Yaya Diosman paskarka, paypaj sustarita rikuchishpa. Chika paypish, shinallatik paypaj warmi Saraipish, manarik wawakunata charirkachu. Chashna kakpipish Abrahamka ishki yuyay kallarichunka mana sakinchu. Chaypaj randika payka, paypaj shunkutami Yaya Diosman paskan, shuk kashkatak parlayta charinkapaj. Kutin chay washaka, shuk sumak ejemplomi katin. Dioswan, shinallatik paypaj wawakunamanta shukwan, kawsak apanakuy kallarishka. Génesis 15, Tayta Dioska Abrahamwan shuk ruranata rurasha nishkamanta. Chay jipami mandak Dioska muskuypi shina rikurishpa Abrahamtaka, ama manchaychu, ñukami kantaka escudo shina wakichini, kan hapinaka tukuyta yalli hatunmari nirkami. Shina nikpi Abrahamka kashnami nirka, ñukata mandak hatun Dioslla, ñukaka wawapish illakmi kani, imapaktak ñukamanka ashtawan imata kugrinki, ñukapakta rurajkunata mandak Damasco pueblomanta Eliezerllami hapinka nirkami. Kashnapishmi Abrahamka nirka, kanllatakmi ñukamanka wawata mana kurkanki. Chaymanta ñuka wasipi wacharishka ñukapakta ruraj Eliezerllami ñuka imalla charishkakunataka hapinka nirkami. Chashna nikpi mandak Dioska, kan imalla charishkakunataka mana paychu hapinka, ashtawanpish kanpak kikin churimi hapinka nirkami. Chashna nishpaka mandak Dioska, Abrahamtaka kanllaman llujichishpami, jahua pachapi tiyak luzerokunata, kan yupay tukushpaka yupay. Chay luzerokuna shinami, kanpak wawa wawakunapish kanka nirkami. Mandak Dios chashna nishkata Abraham krikpimi, paytaka kashkata rurajta shina chaskirka. Chaymantami mandak Dioska, kay llaktata kanman kunkapak, caldeokuna kawsakun Ur pueblomanta kanta llujichimuk mandak Diosmi kani nirka. Shina nikpimi Abrahamka, ñukata hatun mandak Dioslla, kay llaktata ñuka hapinatak kashkataka, ima shinatik yachashari nirka. Shina nikpimi mandak Dioska, 3 watayuk warmi bizita, 3 watayuk warmi chivota, 3 watayuk carnerota, shuk urpita, shuk palomata apamuy nirka. Chashna nikpimi Abrahamka, tukuy chay animalkunataka mandak Diospakman apamurka. Chay animalkunataka chawpishpami, shuk chawpitaka shuk laduman, kay shuk chawpitaka kay shuk laduman chimbapura churarka. Shina kashpapish urpitaka, palomataka mana chawpirkachu. Chay sirikuk aychakunamanka, ullawankakunami uriamurka. Chayta Abraham rikushpaka, manchachishpami kacharka. Ña tutayamukpimi Abrahamka wañuyta dormikurka. Pay dormikuntaka yallitik amsayakpimi, achkata mancharirka. Abraham chashna manchakukpimi, mandak Dioska kashna nirka. Kanpak wawa wawakuna, shuktak llaktapi kawsakrinataka allimi yachana kanki. Paykunaka chay llaktapi kawsakkunata servishpallami, 400 watakunata kawsankakuna. Chay tukuy watakunatami, chay llaktapi kawsakkunaka, paykunapakta ruwachishpa yallitik llakichinkakuna. Kanpak wawa wawakunata llakichishpa kawsakkunataka, ñukapish llakichishami. Ñuka chashna llakichikpimi, kanpak wawa wawakunaka, chay llaktamantaka tukuy ima charishkakunantik llukshimunkakuna. Kanka yuyakkama kawsashpami wañunki, chashna wañukpimi pambankakuna. Amorreokunaka manarak yallitak millayta rurarkakunachu. Chashna kashkamanta kanpak wawa wawakunaka, chusku yayakunapak jipami tigramunkakuna nirkami. Ña tutayashpa ashtawan amsayakpika, shuk hornomanta kushni llukshikuktami Abrahamka rikurka. Shinallatak aychakuna chawpishka chawpitaka, nina sindi paskariktami rikurka. Chay punllallatakmi mandak Dioska, Abrahamman llaktata kusha nishpa kashna nirka. Kanpak wawa wawakunamanka, Egipto llaktawan tupanakuypi kak hatun yakumanta, Éufrates hatun yakukamami, kay tukuy llaktakunata kusha. Ceneseokunapak, Cadmoneokunapak, Heteokunapak, Ferezeokunapak, Refaitakunapak, Amorreokunapak, Cananeokunapak, Gergeseokunapak, Jebuseokunapak llaktakunatami tukuyta kanpak wawa wawakunamanka kusha nirkami. Ari nishkakunata paktachikpi krishun. Kay parlashkapika, Diospaj kashkatak shunkuta rikuy tukunkichu. Mana utka fiñarik, llakik, shinallatik ima ministishkata yachakmi. Abrahammanka, kallaripi ari nishkatami kutinllatik ari nirka. Canllamanmi pusharca, chaipimi lucerocunata ricuchirca. Paipaj miraica mai jatun cashcata ricuchingapaj. Shinallataj Abrahammanca yuyachinmi pai cushca allpata japicushcata. Abrahamca crishpami cutichin. Chaimi Diosca ima huchachinata mana charijta shina ricun. Ñucanchijca allitajmi yachana canchij, Yaya Dios ari nishcacunaca pajtanataj cashcata. Abrahamca mana jatun tucushpami shuj ricuchita mañan. Cutin Yaya Diosmi shuj ari nishcata paihuan ruran. Cai ari nishcapica mancharinapajca Diosmi tucuita runata chasquin. Abrahamca crinalla, cazunallami carca. Mandaj Dioshuan Abrahamhuan apanacuica huiñashpami caticurca. Shinallataj sapiyashpa. Catij capitulocunapimi Abrahammanta rezashun. Paipaj shutica jatunyachishca yaya nisha ninmi. Paimi shuj mushuj shutita chasquin. Abraham, caica nisha ninmi taucacunapaj yaya. Yaya Dios ari nishcaca ñalla pajtanapajmi can. Cunan yuyaringapaj tapui. Mandaj Dios ari nishcacunamantaca imatataj shuyacungui? Agllanguichu paipi crinata?